amasan hitabang nikopha le kamlaphat pha eimu sao ipau pathe ithangwa wene he tuni ni kho hin thu kiti chungchang hi isei diu kadejin thu kiti hi ipi hiya chule thu hin ichanna tha aneya chule meng hinkho ichanna apuyam ti hi isei khomding win kahin gelin hichina dingin Bible chang isim dingwa kadei chu John bungkhat chang khana kona changa na sung hi anasimu hite sim til chun thu ana tan thu chu pathin to khom ahin chule thu chu pathin masap ahi thu chu sim tila pathin to khom ahi ama zia thilzo se hung do ahin ama lowa do khat cha a poi a do cheng si jong hi ama hinkho hingson chi ahi win hichi hinkho chu mihem dia khowa ahi wa chun muthimla ahin sultan muthimin anhezo poi atine ahi le thu kiti hi ipiham alang pin thu kiti hi hilchin hi ha sa the jong le iga het thading wa kasei do nom chu thu kiti hi kama ko na hung pot do pau cheng ai lo la akisut tho hiji chun ko do ti chum meaning ane hiji thu cheng ho cho hung ki gop khom ting le ipi chu ki sei ham ti chu ki he chin ji ahi thu kiti hi thahat ta mihem hinkho khat jong kipasah thei ai lo la ka sa thei nuisah thei ai lo le lunghan sa thei hichan ge ya chu thu kiti hi ming hinkho chunga jong thu nei le powerful hi ti hi sei do no mo nei hichje in thu kiti hi manthem ding apoi mo ma jeng nei hichi thu manthem je ding dan apoi mo dan isei masangun thu kiti hi ipiti min ana het nam chule ichan ge ya min anangai sanga thu hin ming hinkho ichanna na puyam ti hi thamcha he iga be diu ka dejin amasapena isei dingwa ka de chu greek ten thu kiti hi ipiti ana het ovam ti hi iga gel khom diu ka dejin greek te chun thu kiti hi logos atiwin hidichu tu a ehon pau cheng emanu kampau su pa sanga hin gilzo in asevin Heraclitus kitipa chun ama hi pakai jesu christa pin masangkum zabi som ngale lia ko na som delegate ti ka sunga chu anahinga hin ephesus khopi muna anaping chule ephesus khopi a anaseile ephesus khopi muna cheng anahi nei hichipain asai chu ipiham etiala thu kiti logos kiti chu mina mu theilo lhaset le nilalha a si ho ti chu universe hichhozo se hi thu hin akan goma aphat cha cha ahi na dingwanga a umsa in asei nei heje wanoi lhaset la sunga thilho zo se hi thu a hi tikan gomin asei nei aba na chun Greek philosopher min thangta Socrates kitipa hi pakai pin masung kumzabi zalile somgate vela chona pingin agi sayin hechipa hi first western philosopher tinjong akihen ama thuhil dan hi mite ke ho lima thu chi nagil ta adoa hicha ko na chu mi a ko na chi na pa ho hi alui do a hitia chu chi thu hi anahilzi ahin ama hin
le khazi kiti ho anabol pun hichi Socrates kitipa hin zil ama student ti chu ama noya zil tamta ana umin hichi hola chun Plato kitipa hi mitam pinjong amin hi iza kha jing di wahin ama hin azil kung pa Socrates thuhil hole chi na chu anna ngai sang ma jengin aile Socrates hichi athuhil la ko na chu thimo ahin chanwa ahin thawa ko na hin Socrates in thil ana hildan ho chu phata cha in alungena ngai to in dialogues kiti khat ana zin hichi chun Socrates in thudo chi na gil ta athudo ho chule don but na ko na thu man tam ta hung po do pa ho chu ama hin ana subul hit nei hicha Socrates in thu ana sei min thang ta chu pe ham te le Greek power chun ton logon akolothen akitin hicha chu English power chun follow the logos ai lo la follow the words tia hin thu chu zuin tina hin thu kido na ko na thu di chu ahung po do ting le nang man na het dan ai lo la nagel dan to kibang lo jong le hichi thu adi pa chu zuin ti hin Socrates hin ana sei nei abanin Socrates athi nung chun Plato chun hichi logos chu ipi hi ati am etile the path to ultimate truth atin thu chu adi pen het do na ding lampi ahi ti in Plato hin ana sei ki dinei abana chun Plato student Aristotle chun ipiti ana sei ki nam etile hichi Aristotle hi kum som laget vele hi a Plato Academy a hi analudin agasayin ama chu Greek philosopher le polymath agitin polymath agiti tinga hi le thil khat kikhelsah het na nei hilo thil dang tampi azong het na chi na ana nei ti na hin khonongin heche Aristotle hin lekhabu tampi ana sunin heche alekha sut na chun natural science, philosophy, linguistics, economics, politics, psychology, chule art lampang azong hin lekha anazi nahi aile Alexander the Great apa leng Philip tu chun Plato ahung thia chun Aristotle koma hin achapa Alexander the Great chu chi thu hildingin anakowin nahi le hecha chun Aristotle chun Athen copy chu anadal han Lyceum kiti mun ana zonin hecha chun Alexander the Great chi thu ana hilin chule Lyceum chun library khat jong ana semin ama in chi thu asai ahil chule azi ho enjoy say natural science, philosophy, linguistics, economics, politics, alola art hichi azi ho chu hichi Lyceum library achun anakoi nei hichi a Aristotle in anasai chu ipiham etia hele the rhetoric iti athi azi na asai na achun thilthum asayin three core modes of persuasion in rhetoric atina chun logos song hi khadin akoi nei hicha Aristotle in anasai pi penta chu ipiham atia hala ethos ti chu character ai lo la credibility thu sai pa chu ichanna ta san thei mi hinam ti hi asayin chuban ting le pathos ti chu emotion thu sei pa chun i chan geya athu sei chun
mi lungthim atto kham ti asain chu zo ting la logos alo la logic thu ke sei chun ichanna mihingte dinga ta san thei hinam evidence kichi ta la proof bol thei hinam ti hin anasain hichi ho cheng hi akichi ting le thu ke sei chu mina pom thei a het thein anasain hi chubana chun stoics ho thuhel imukidun stoics ho chun logos kiti chu ipitia hil chinwam itia hele pathina ko na mihing ta sa hi henlang lungthim alo la lungel hizong le thil adi ahi na ding banga sa chu ahi ati vinahi he chu amahon logos ati vinahi stoicism kiti hi malai greek te le rome te philosophy athen khopia zeno of citium kitipan 300 BC vela chu anaboldo ahin amahon athu hilpi penu chu ipiham etia hele apam langa thilum ho midang hinkho elola apama thilum ho hi mihingin control bol theina elola thunun na thei tha akinei pun hechi mihingin thunun theina kinei kiti chu eima lungthim chula eima mihi na ahi ti in asayunai hichi achun mani kithunun na pa hi kho sama mawin hicha athu hilu ga ta la thei chu ipeham etela control your mind na lungthim kiti hi phatta cha in vetu bin midang na vetu lo wa hela midang jong na su na thei ahelo le midang dinga hamsit na ahelo la thu na jong na bol do thei hechi je chun nangma jong na ki su na ding le pham na dam na ding kiti chu na lungthim hen a ume ati vene hi aji chu thil na het ho lunghan na lang ai lo la lungnat na langa na la le nang la nang jong na ki su na thei heche thu pa chun nang jong na su na thei hin hechi e chun na lungthim na ven colding dan he ching thei na ti win aba na chun focused on the present ati in phat mo su mang he in phat chi sa ho gel nan jong na phat su mang he in lang chula ahung lung ding ho jong gel na in na phat su mang he in tu kiti phat present ailola current situation a chu itina omam he chi current moment na hin khoman pa chu phada chan gelin lang adi chule thilpha a hindo ding chu gelin ti in a sayun aban kin chun accept nature and fate atin hecha hin wan noi le se na thil heche pathin thil go na thil ki tol pa hi om zan thimin na hin kho akipah jong hung lung thei gen thei na jong hung lung thei hin hi che ho chu ipiti na ki mai to pi de ham hi chi je chun na chunga thil thung ho chu accept pom zidan thimin ti asai kirun aba na chun serve the common good mizo se adanga thilpha chum ding ho chu bolin hi chu ning hinkho a hinlo a hi ati winai aba na chun remember mortality ni khat le thiding ka hi le se hinkho hi akichai na ome ka bei hun hung thung ding a hi ti pa hi sumil lawin hinkho mang jingin ati winai he chu stoics ho thu hil iga ta la theyo tampi seinawa iga ta la theyo win ka ngai to in aba na chun theology pathin thu ki hil na hin thu kiti hi ipia hi kiti etile enjon isim do tan pathin thu ki sut na chun logos ipiti kimat nam ti chu zon bung khat chang khat na chun imuwin atilin thu ana umun thu chu ta sa phe hong su tai ati in hicha hin greek ten thupi ta ana sayu thu chu
pakai Jesu ahitai ti in John sun pahin heche Greek miten Jesu Christa ahet thim theine dinga chun hechi logos chu alola thu kiti chu pakai Jesu chu ahitai ti hin anazi in ahi le ai ho pulapa kukite chondana thu kiti hi ipiti I head ovam ai lo le thu hin ipiti hin ho anapuyam ti hi tham chakhe ega gelbe diu ka deijin ai ho pulapa te chonna jong thu kiti hi athupi le jing inai khola veng chen I bolu ai lo la chon na khan na chule khan kho nun kho inai ho zo seu hi abona thu a kipui ini hi vinai vet sa na bangin kho in sat jiwin kho I sat tingule koi tabang chu hausa heding ham hechi kho sat ho in sung kai la a upa pen chapa alola upa pen chu hausa in anatung jiwine heji chu thu izui na wei abana chun khozol ichen na sungwa kina ke bauham kithi san so na ham ai lo la zon la ki thu pang a ting le hitabang din mun ho a chu ipiti thu ta na ipiti thu hei tu ding ham kiti pa hi a thu hi inei sau chon na izui wei hichia chu thu in ei kanwa thu chu ikipui sa wa hechi thu a chu anaki vai ho mi hi vinei tu ai ho hinkho jing a jong mi mal insung kho cheng ven chen I bol dan I vet na hele thu in ei pui wei pulapa te chon na chuga nung sei kit lehen khosunga thim pu ana omin hichi thim pu ho chun tu lai banga medical advancement ti chu scientific knowledge mi anadam lo ho anajen wa hi pun anadam lo ana ting jong le thu a anajen wa thu amanchah wa ki thoi na ho ana bol wa heti a chu thu a hi dam mon ho jong ana thap wa hechi anadam lo ho jong ana bol dam ji we a hi lo le in sa ding ham a hi lo ham khat le gam cho ding ham a hi lo ham khat le ki hin so na dinga lo wa ding ham ti ho a bol tiu jong le hi di chun ke lai na ho za chom chom ho ana bol ji win hichilai a chen na diu hichilai lo a bol deu chu mun pha hinam hi am ti chu anapatep jiwin hechi chu thu ai heti chun thu a ko na chun a phanai ti hi assurance anei ke ngule khocheng ven chen ai lo le gamla a lo bol na ding lo mun ho jong chu heti chun ana thleng jiwin hi thu kiti hi akitu lo wa hi le hat mana jong nam phu a mi bola mi mo zo zo thei jong ai kit pu nei thu akitu lo wa le mi I tabangin hat hen lang hi jong le ai lo la by force a thilbol hen lang hi jong le a thu akitu lo le mi pang thei di kit lo wei it is in pula pa te hinkho jong thu kiti hi anaman tamin chule thu in pula pa te jong anapuije ti pa hi emu theyo nei Bible a thu kiti hi ipiti imuwam ti hi veleuhen Old Testament alola Hebrew pawachan thu kiti hi dabar agitin hichi dabar kiti hi kama kuna paw alola hichi ocheng pa seinamai mai hi ai pun hichi dabar alola thu kiti chu aki sei do a hele ta jong ta su kiti chu dabar kiti het da nei vet sanan Genesis bung khat chang khat na ivet na hle khowa hen atile khowa ahum ta ne hi ati ne khowa hen ati chun aki chai pu ne abana chun khowa ahum tai a thu ke sei pa chu mi na mu thei dinga jong alola practical a jong a reality a jong ana so pe ti chu hi thu ke sei chu ata jong so ti na a hi pa hi chi dabar hin a ko mu in ade a psalms som thum la thum
chang gup na hui ve na hele hitin sejin pakai kam changin van mun chang se agi semin athu sejin ni ha a site agi sim do e ati nei hichi new testament lam ivet zoma hele in zon isim do tan zon bung khat chang khat na chun sim til chun thu ana tan thu chu pathin to kho ma hin chule thu chu pathin to masap hi ati nei greek power chun nrkn whole logos akitin hichu in the beginning was the word atin abul til ailola akipat til chun thu chu ana tan ahi ati nei akipat til ailola abul til tila pa na chun thu chu ana tan ahi ati nei hichi ve na hi le thil sim ho zo se sanga jo he thu kiti hi ana sa hi ti pa hi hichlai ya akizi na hin imu vi ne hi nrk n whole logos ati hi evet na hi le hicha imu thei uchi peham itia hi le thu chu ana sa hi tai the logos already existed sim til chun thu chu ana tai ai lo le hechi thil sim ho zo se hung ki pat masanga chun thu chu ana sa he tai ti chu imu thayun aba na chun thu chu pathin to khom adiki nin the logos was with god atin hichahen thu chu pathin to achum chuma hi na distinction between the logos and the father hechi pa to hechi thu pa achum chuma hi na pa hi chahin imu chen thayun aba na chun thu chu pathin hi yong adiki nin the logos was god ati nei hichahin thu chun pathin hi na aneze ti imu wine hi the logos possesses the divine nature ati in thu chun pathin hi na ane ti hi hicha jong hin asai ke ne nahi hichahin zon in jesu chu thu hung ki so hi adipun thu chu thilsim ho zo se masanga ana sa hi tai ti zo aphung do ena hi thu chun emazo se ase ma hi ti chu ipiti imu theiwam etya hela zon bung khat chang thumna chu ipi ke sayam metela amma za thilzo se hungum do ahin ama lawa do khat cha poi ati nei hichahin genesis a thilsim hungum do dan to jesu ahin kai ma theijine aba na chun genesis bung khat chang khat na chi vet na hi le sim tilin pathinin van le leiset ahin sim tai ati hichihin thilsem zo se hungkon na chu jesu ahi ti apuchini nei kolosya bung khat chang som la gup na lam chu isima le hitin akisunin izinemiti le ama zala thil izakai wana hihen leiset chunga hizong le mu thei le mu mo ho lalto na ho le loine na gam ho ge vai hom thunei na ahin iza kai hi ama zal le ama dinga kisim ahi ati nei thu chu hinkho le wa ko na he ti zong zon le khasut ma ivet na le imu thayun hicha kisai chi paham tele zon bung khat chang lina chun ama hinkho hingson che ahi win hichi hinkho chu mihem dia khowa ahi ati nei hichi hinkho chu mihem dia khowa ahi ati nei zonin lekhabu sunga chun wa chan thudol tampi asain vet sanan zon bungi chang som lani na chun jesu na zawa asayin keima wa nuisah wa kahin kanung zuya chun muthima lam azot loading hinna khowa anei ding hi ati nei aba na chun zon bungko chang nga na chani vet na hala wa noya wa noya lai se a wa nuisah wa kahi elo wa noya ka lai se a wa nuisah wa kahi ati nei aba na chun zon som lani
mung som li ni chang som li le gup na chun ke ma khowa ka hin ei ta sana chu muthima a den lo na dinga van noya hung ka hi atiki di nei hi chu ha ko ni mu thei chu thu chu mihem te muthima ko na hung pui do hi ti hi zon le khasut pa ko na hin imu chin theyo nei abang lam chu ivet ki na he le thu chu ta saphe hung su a hitai ti a sei zomin zon bung khat chang som leli ne chu ivet na he le thu chu ta saphe a hung so in ila owa hung chengin ke hon alo pi na pa kun chapa chang khat se lo pi ne chu lung se la thu ta thing se din kamuta we adi nei thu chu mihem tel a message pe mai maya hung hilowin ila owa mihem tel a ahung cheng tai ati hi zon hin hi chaina sei do ina hi cha sei chu pe ham tile ke hon a lo pi na pa a kun chapa chang kha se lo pi na chu lung set le thuta hing se in kamuta we ati ina hi chule zon bung kha chang som le sagi na chun a sei chin be in izene miti le dan thu chu mo sia hum ki pi hin lung set na le thudi wang jesu christa je a hung do hi atine hi lung set na le thudi wang jesu christa je a hung do hi atine hi hi che hin event na hi le lung set na chule thudi igidi pa hi ila owa the hi jesu christa wang he ti pa hi emodo theyo ne hi hechi isai no ho wa ko na hin ipi imu thayum itia hele thu chu ichanna thupi aham bible greek te thu hila chula ei ho pulapa chon na khan na a ichanna thupi am ti chu imu thayo nei thu chu ta sape ahung so in ei ho hinna inei ta bango hin tu hinkho jeng a jong hin thu kiti hi aman tamma ma jing chule thanei ta hen ala ye ti hi isu mel lo diu ka tem nom vi nei thu kiti ichanna thahat na tong thai ham ti pakai jesu ministry abol lai jong chun himu win thil tam pi mi tam pi anadam lo abol dam imu win hi cho chu iti ano hi thai ham etele thu a ko nei vet sana in zon bung li chang som li le thuma ko na som nga len li na sung pui vet na hi le leng vai pu a pang pa hello la jisun bible pa chapa adam sa thu imu win hichia a sei pen ta chu ipeham ti imu wala busung chu simleo hen kitchin ta imu de wahin a hin ka ga sim do nom chu bung som nga le chang som nga la ko apat som li le ko a ko na som nga la khat na sung hi chu veleo hen leng vai po apang pa na za pakai ka chapa thi ka in hung su jeng hen ati jesu na za chetan na chapa a hing tai ati le ama na za jesu thu sei chu ata sanin achi tai ka jesu thu sei chu ata sanin achi tai aman chu som nga la khat na chu vet jama hele ama achi su na lai jin asote asoten ahung lam ton achapa hindo thu asei ti tawe ati nei hi che hin jesu na khot na zonga tong khapun a hi lo le epaham thil madanga anabol banga amit na bu na nu pe a hi lo le epaham thil jat anabol pon he chetan na chapa ahing tai he che thu sentence khat asei chun achapa adam sa ta nei hichan ga ya hi thu kiti hi thu nei ai lo le thahat a hi ti hi imu thayu nei chule ei ho hinkho jong pathi ni hi lo wangun mi mai hi wangun ei ho hinkho jong thu kiti hin I chan ga ya tha ne ya thilbol thai hamati hi het diu hi het che diu hi kan no me nei vet sa na in
mi khat tu pe ta zong hi kam ngei lo ta ka hoa hi le apu na amit hi lung jeng the hi a hi lo ham khat le lungel gen thei ta khat zong chu akipah na thei thu ka sei pe ala hung hal do hung ki pa do jing the hi a hi lo le alung hang nem num khat zong chu tot na thu ka sei ya nuisah na thei thu aki sei pe le hung nui do jing the hi a hi lo le alung hang lo imanchah zong ti lo khat chu aluhan na thei thu khat aki sei pe ala lung hang ta o ma ki tom the thu ki jing the hi hichan ge ya je thu kiti hi thuman mantam chuleh thahat thilbol the ahin hijje in thu kiti hi amanchah ji ithebo angai je ti pa sei do nom ne hi hijje in bible jang imovin lei tu tang ding ai lo la thu tu tang ding a hi ding dol sa se ya a phat chom ding chule mi dinga ki pa na theile mi khan to na thei ding mi til kho na sei ding ki ti hi I hinkho wa tu lai ta imamo chule angai kho he ti pa hi sei do nom ve nei aji chu tu lai hin medium of communications ti chu iki ho mat na he sang pin social media hi tan social media ikke ho na ho I pau chang man ho a hi lo le khat la khat ikke sei na ho hi I vet na hi le e pe ham ngei lo ta ta khat na dinga ge sei na ho I nga ya hi le e pe ham I hinkho e ke sei na hi lo wa nga yong nu mo jing thei te ho ta bang pau cheng kam cheng te ho hin I chi nam la wa open ta in mi zo se het ding in ke ho na ho I bol pa hoin I chan ge ham khanin in na mo hi asu na de ti pa he ka sei no mi nei hi chi in khilasu po po wa hi le khat lang pan pi loi ai lo la khat lang hu loi hi ti hin verses in ichi do levin hi chi hin inam sungwa kina ke bau na pa hi asu sa jing ne hi chule thu kiti hi imanchah thim lo zewin e ho ki ka hin kina na ki bung khen na hi aban in achi jing ne hi malaizin pula pa te khanga thu kiti hi anaki pui sa je uchun hechi thu pa chun ana pui zangun society anaki tupin ki thungai na omin ki zabol tu na omin mihem jong anaki ta thei ne hi a hin tu khangin thu kiti pa hi gel thu pi ta povin ikama pau ngei lo ta ta so do jong izin gel ta povin chule thu ki sei kiti jong hi zui ding dan jong macha serious in ila thei ta povin tu lai tai hon igel thu pi penule izau chu pi ham sum power thanei na hechi hi iza penu chu ai lo le hechi ikipui sa dan wen hongum ta ne hechi je in sum nei nei chule power thanei na choi ho ikipui sa phat win inamu hi akasu che jing ta ne pula pa te masanga lekha simlo iti mai theu tu a isim now education pa a ipaham literate ana hiwa hena china sangta ta ana nei lo wangun thu kiti chu ana za bolwa chule thu kiti chun ana ma puize win pula pa te sabkang mikang british te jing jong ilung to ta en another one kumni walhil anaki din te pi theu ne hi chu ipja change chu ding theu ham etile thu kiti chu aki pui sa wa thu chuna pui je wa chu hat na anane we tunin thuin ei pui to ta lo phat ovin ichi chaw ta we ne hi je in thu kiti hi gel kho utin chule thu kiti hi ingai tiang jong le thu pha thu hoi I hinkho puizang theile ei kipasah the I hinkho dom sang the ho hi ngayu hitin a phalo manlowa kinil na elo le thup phachum lo se ho hi a hi thei chana avoidable wa thu kiti hi
aman tam dan I het na eya kuna pot do ding kam cheng jong hi ai lo la thu pot do ding jing pa jong hin I sei do ma sanga hi chi ka sei le azza ho in angai nom ding hinam ai lo la ka sei ding hi adi ata chu hinam ai lo la ka sei do ding hin mi akipasah ding hinam ai lo la ka sei do ding hin mi lung asu na diham ai lo la ka sei do ding hin mi thudi a ko na apui koi thei ding ham I chau hai phat ta chai gelwa thuman dan hi hung the tingule hi chia chu khan to machal nei nei wa inamu hung chi tup ding hi ti pa hi ka sei do nomin hi chi in thu hi aman tamin mo sei sei po hitin chule thu kiti hin hinkho jong apui jang thei apui sek thei hi che in thuman dan thu sei dan jing thei hite chule hi chi thu hi hinkho chule mimala hin chule in sunga hin inam sunga hin thu hin thupa thu hoi seya chule thupa thu hoi ngaya chule thupa thu hoi hi hinkho ke pui tup sa hote ti pa hi sei do nomin hi chi thu chu pe ham itela achaina imu chu e pa kai jesu krista so hi ti hin yal do in thu hi mantam ta thu hi ke pui sa hote ti pa hi achainan kan sei nomin anangai ho zo se bon sawin pathenin athun phathai bo hen ka ki pai